Tá mé muoin le óla a tógáil teach Michael Corn na Shabba mar is fear aithnear, is a tógáil teúil an seoir na lean. Aine mar cólaat na Cutting Edge Homes má hen agus Tom McHugh at an bhain hasí me tearfa éh léine hain. Tá bid lonaí an dór, huas an buir ór trasna an scar. Tá monarch an bagan sin wacaí ugain. Agus a hainta me dínta einta gríthe. Tá cud bhór títhe déanta gain agus cud bhór le déanú go fáil. Tá foran de deithir ugain annas agus tá geasa san África ugain. Tá réir mod rudaí gáilta me déanú go mé ní smó. Ní smó a bríní, chuineann rudaí gáil le bhailte, you know. Cha adhmaid is an cha adhmaid tá se thógáil hasí me déanú tí adhmaid agus chéile go híl Shabba go na brathe go maiir na landa agus anig seadlainn agus thug na bluúachta agus tá muid teánas. Ní raibir muid dheabhar a lean, ráithe dámad raibir muid ar na lean. Tá bhaid hénig Shabba so bhain sin go bhór na deacara tí mahas mar gur sábal tá trálú lige le stadúin agus anrad, you know. Tá seans maigid an níos fosa, tá sábal muid dúirte steán bhaidín agus maithe an tránóna. Ana gé aristá he dúir batir cucasáin agus hóisiid dearú ar a talú agus an sin bhaid sin baici dín workshop agus hasí siad go teala heile. Agus hanig bringe seán seo maidín de mairt agus na seo de híine agus tá be me réith tróna mar a tróna de san. Cíntar marúil seo tan teach na hasú agus i dínar. Sin ámí tá gastal a tethógáil le tíú te brící agus rud, you know, a get am níos ceiste dáise. Tá tí sé tíú leis an amsir agus anrad eile tá seo a gasta tá tead reisteán. Fiú an te mór tá reisteán cucas trí seaartní agus ag le a brúlatain sin í le amsir chu isteán am thart. Bhím go bur hiúlas bailile blianta hain céide sásan bailile clías éite mar sin tá nobaí tá déanta go ne hasisiimiid chuidir smóda pancheantar gaine le cean agus bhil na gála éite mar sin, you know. Tá nobaí a han éit le ní chuir sin seanna mar háin. Sílim hing, tá deasa bh gubal sáile tá tú sáile an tarnónas. Gus na tá teasáile go cé tá gcónaí ó buile déanú thfa teafa ná se líon so tá tehar a bheith gubal sáile te. Tá luthar am go bhailte go le bheith Shabba ar na lean inis, bícos tá hamása se an le, hoplú ar an le turas arí seo. Bait bhfuil éite go le hall le sásal acu agus chéile agus rudaí mar sin, you know. Tá luthar am ggóilte ar na lean ag inis, you know. Buinem soltas. Bhí me cearfad a rith na híl seo buinem soltas.